se os saluda. Estamos en noviembre y vuelve a tocarnos un entremés. Esta vez os hablaré de un poeta que creo que todo el mundo conoce. Yo conocí a Rubén Darío siendo una niña, como quizá la mayoría de quienes me escucháis. Fue mi madre quien me solía recitar a Margarita de baile, cambiando el nombre y pronunciando el mío. Lo convertí así en mi poema y yo me extasiaba al escucharlo. Ahora yo suelo hacer lo mismo con mi nieta. Más tarde, ya adolescente, en una tarde de verano uruguaya, abrí Prosas profanas y me encandiló la música de sus versos que me fui aprendiendo a lo largo de aquel verano. La poesía de Rubén Darío tiene aromas, texturas, sonidos y sabores que nos enseñan a degustar las palabras como si de deliciosos sabores se trataran. Seguramente no haya poeta hispanoamericano que antes de serlo no haya bebido de sus aguas, de esa música, de esa cadencia, de ese ritmo de sus versos. No es solo lo que dice, sino cómo lo dice. Es, por lo tanto, una deuda de ternura la que me lleva a hablaros hoy de él. Rubén Darío nació en Nicaragua el 18 de enero de 1867 y murió también allí el 6 de febrero de 1916. Tenía 49 años, agostados por un feroz alcoholismo que progresivamente lo destrozó hasta llevarlo al delirium tremens y a una muerte atroz. Fue llamado príncipe de los poetas por su extraordinaria influencia en las letras españolas a los dos lados del océano. Escasamente conocido fuera del ámbito hispano, nadie recibió mayores y más multitudinarios homenajes que él. Cuando vivía, llenaba los teatros de Buenos Aires, Montevideo, Santiago de Chile, México. Las gentes acudían a recibirlo y no había quien no supiera recitar un verso suyo. Fue un niño prodigio. A los 13 años ya había escrito y publicado su primer poema. Muy pronto también le fue reconocida su indudable calidad poética, tanto en su tierra como en las tierras vecinas. Empezará así, siendo un adolescente, un continuo ir y venir por América del Sur, en que entablará relaciones con otros escritores y poetas y en que también dará inicio a una vida marcada por el exceso y la farándula. Su primer libro, Azul, el que justamente lo consagra como poeta, es publicado en Chile en 1888. Tiene la suerte de haber gustado a un famoso crítico español de la época, Juan Valera, que gracias a sus excelentes críticas lo hizo famoso. Azul se considera como la obra poética que da inicio al modernismo, tendencia poética que supera la pobreza lírica, tanto española como americana, de la época. Darío trae al español la música de Verlaine, la adjetivación y fineza francesas. Recupera el antiguo metro alejandrino y su cadencia, traduciéndolo al idioma castellano. Se trata de un nuevo decir poético que irrumpe pleno de inusitada belleza sensorial. Suele considerarse que el gran tema de Darío es el amor. No estoy de acuerdo. Yo diría que más propiamente su tema es el placer. Su verso es sensual, hedonista, erótico, tremendamente aferrado a los sentidos. Leer a este poeta conmueve nuestra sensibilidad sensorial
sobre todas las cosas. No, no es el amor lo que nos mueve. Desaparece la amada con nombre y comienza, como él decía, la plural historia de su celeste corazón. La mujer en sus versos es casi pura naturaleza, en la que el poeta puede saciar una y otra vez su instinto faunesco, siempre a punto. Es amada que fluye, es joven, sinuosa y marmórea, pantera y hostia consagrada, hurí y sirena, cisne que interroga, hierática maga, fuerza de la naturaleza siempre a punto para ser gozada una y otra vez en sus múltiples rostros por el poeta. Los ambientes que retrata en su poesía jamás corresponden al entorno real que lo rodea. El poeta debe huir, como lo hicieron los románticos, a otros mundos que, a decir verdad, no existen en ninguna parte. Sus versos evocan un mundo inventado de colores y olores imposibles, de formas medio soñadas y medio inventadas. La exuberancia del trópico y la fascinación por la antigua Grecia, los sátiros y las ninfas, los centauros y las sirenas son convocados a asomar sus antiguos rostros en ese paisaje imposible. Son estas nuevas florestas las que los versos de Darío evocan. No hay oro más pulido, ni azur más intenso que los de ese mundo. Tal vez por ello terminan saturando los sentidos de quien lee. Darío no es un poeta de cabecera. Yo diría que lo que nos lleva a volver a algunos de sus poemas es sobre todo la pura nostalgia. Rubén Darío fue un hombre atormentado. Quería fama, beato, boato, seguridad material y en algunos casos mal utilizó su pluma para conseguir protección o alguna que otra prebenda. Esas adulaciones lo avergonzaron más tarde. Pésimo gestor de sus negocios, fue incapaz de que su bolsillo reflejara su fama. Sus grandes libros, Azul, Prosas profanas, Los raros y Cantos de vida y esperanza, se celebraron mucho, pero se vendieron poco. Fue después de su muerte cuando comenzaron a sucederse las ediciones y antologías de su poesía. Se ganó la vida como periodista. Escribió innumerables artículos para periódicos y revistas que muchas veces no se le pagaron. El diario La Nación de Argentina fue el único que no le falló nunca. Desempeñó cargos consulares, representaciones diplomáticas, que sujetas a los vaivenes políticos y a las intrigas palaciegas, marcaron sus momentos de desahogo y estrechez e hicieron posibles sus frecuentes viajes. Darío fue un gran viajero. Aunque nunca pudo llegar al Oriente ni a la Grecia de sus amores, recorrió el entorno hispano. Se enamoró de Mallorca y pudo vivir mucho tiempo en su adorado país, que permaneció, sin embargo, siempre indiferente a su obra. En realidad, sus grandes libros de viajes fueron Las mil y una noches, las novelas de Víctor Hugo y las recopilaciones de mitos griegos. Allí nunca dejó de viajar. En todo lugar donde anduvo tuvo amigos. Juan Ramón Jiménez, Valle Inclán, Los Machado, José Martín lo apreciaron y reconocieron su maestría. Unamuno y Baroja no lo quisieron demasiado. Nada más lejano y hostil que los temperamentos de estos vascos secos y el del ubérrimo americano. Temperamentalmente, Rubén Darío no solo fue un hombre enamorado del placer y del hedonismo, fue también un católico macerado por el miedo a la muerte, los sones de ultratumba y el sentimiento de culpa. Una educación jesuítica
unida a los tremebundos relatos de tumbas abiertas y fantasmas ululantes de las criadas indias de su casa, hizo de él un esclavo de los presagios y de las sesiones de espiritismo. Durante toda su vida tuvo recurrentes pesadillas. Hubo en él una contradicción existencial que se evidencia sobre todo en sus versos de cantos de vida y esperanza. Ese gusano que roe y avisa, esa conciencia cada vez mayor del paso del tiempo, está siempre presente y vuelve cada vez más intimistas los versos de un poeta que ya se ha acostumbrado a ahogar sus crisis en coñac, absenta, whisky y burdeles. Otro capítulo, a mi juicio fallido para Rubén Darío, es el de la mujer. Su vida está llena de mujeres. Nunca le faltaron. Con ese poder que le otorgaba la belleza de su verso, es seguro que se le acercaron a montones. Pero no tienen peso real en la vida del poeta. Su primera mujer, con la que apenas convive, la garza negra Rosario Murillo, con sus toques de pantera y mantis religiosa, que le hizo la vida imposible. La humilde Francisca Sánchez, que se pone a su servicio por amor y es abandonada en la miseria en España cuando finalmente retorna a Nicaragua, son historias tristes. No apreciaba en la mujer la inteligencia. Les negó siempre capacidad para la política, la literatura, el intelecto, la ciencia. La mujer tenía que ser el reposo del guerrero y una fuente de inspiración genérica que ninguna de las mujeres reales que conoció pudo llenar. Cuando murió Rubén Darío, el modernismo ya había perdido su fuerza. Los poetas que lo amaban ya habían evolucionado y entonado sus propias melodías. Vallejo, Machado, Juan Ramón ya estaban lejos. Sin embargo, seguimos leyendo a Rubén Darío. Tanto en España como en América lo hemos estudiado y nos hemos encandilado con él. Tiene esa música que te prepara, esos ritmos que aguzan el oído poético. Tiene esa magia de bazar oriental en el que se pueden encontrar increíbles maravillas, sobre todo cuando somos niñas y adolescentes. Pero este gran poeta tiene también, eso solemos descubrirlo más tarde, además de la belleza, la honda, la amarga lucidez de sus últimos poemas. Esos que escribió cuando la vida se le puso demasiado triste y descubrió que tarde o temprano la luz inevitablemente se apaga y la música calla. He elegido para recordarlo 3 poemas. El primero es un cuento delicioso, ese cuento que os decía, me leía mi madre a mí cuando era niña, leo yo ahora a mi nieta y seguramente, o si no lo hacéis, deberíais hacerlo con vuestras niñas. Es muy hermoso. Margarita. Está linda la mar y el viento lleva esencia sutil de azar. Yo siento en el alma una alondra cantar tu acento. Margarita, te voy a contar un cuento. Este era un rey que tenía un palacio de diamantes, una tienda hecha de día y un rebaño de elefantes, un kiosco de malaquita, un gran manto de tisú y una gentil princesita tan bonita, Margarita, tan bonita como tú. Una tarde la princesa vio una estrella aparecer. La princesa era traviesa y la quiso ir a coger. La quería para hacerla decorar un prendedor con un verso y una perla y una pluma y una flor.
Las princesas primorosas se parecen mucho a ti. Cortan lirios, cortan rosas, cortan astros. Son así. Pues se fue la niña bella bajo el cielo y sobre el mar a cortar la blanca estrella que la hacía suspirar. Y siguió camino arriba por la luna y más allá, mas lo malo es que ella iba sin permiso del papá. Cuando estuvo ya de vuelta de los parques del Señor, se miraba toda envuelta en un dulce resplandor. Y el rey dijo: ¿qué te has hecho? Te he buscado y no te hallé. ¿Y qué tienes en el pecho que encendido se te ve? La princesa no mentía y así dijo la verdad. Fui a buscar la estrella mía a la azul inmensidad. Y el rey clama: ¿no te he dicho que el azul no hay que cortar? ¡Qué locura! ¡Qué capricho! El señor se va a enojar. Y ella dice: no hubo intento, yo me fui y no sé por qué. Por las olas, por el viento, fui a la estrella y la corté. Y el papá dice enojado: un castigo has de tener. Vuelve al cielo y lo robado pasa ahora de volver. La princesa se entristece por su dulce flor de luz, cuando entonces aparece sonriendo el buen Jesús. Y así dice: en mis campiñas esa rosa le ofrecí. Son mis flores de las niñas que al soñar piensan en mí. Viste el rey ropas brillantes y luego hace desfilar 400 elefantes a la orilla de la mar. La princesita está bella, pues ya tiene el prendedor en que lucen con la estrella verso, perla, pluma y flor. Margarita, está linda la mar y el viento lleva esencia sutil de azahar, tu aliento. Ya que lejos de mí vas a estar, guarda, niña, un gentil pensamiento al que un día te quiso contar un cuento. Este es el Rubén Darío de las niñas, el delicioso Rubén Darío de sus primeros poemas. Yo os he comentado antes que en él hay un poderosísimo erotismo y a veces una cuasi blasfemia. Este poema fue muy criticado porque fijaos lo que dice y cómo lo dice. Se llama ite missa est. Esto significa la misa ha terminado. Vosotros sabéis que es la fórmula con la cual termina la misa, el sacramento sagrado por excelencia. Mirad cuál es su sacramento. Yo adoro a una sonámbula con alma de Eloísa, virgen como la nieve y honda como la mar. Su espíritu es la hostia de mi amorosa misa y alzo al son de una dulce lira crepuscular. Ojos de evocadora, gesto de profetisa, en ella hay la sagrada frecuencia del altar. Su risa es la sonrisa suave de Mona Lisa. Sus labios son los únicos labios para besar. Y he de besarla un día con rojo beso ardiente. Apoyada en mi brazo, como convaleciente, me mirará asombrada con íntimo pavor. La enamorada esfinge quedará estupefacta. Apagaré la llama de la vestal intacta y la faunesa antigua me rugirá de amor. Prosas profanas, su segundo libro. Recordemos que el primero era azul. Pero no puedo yo terminar este entremés sin que leamos un poema de su última época, un poema que ya pertenece a Cantos de Vida y Esperanza, a la época en que Rubén Darío ya había sido macerado
por el dolor. Creo que este poema también lo conocemos. Se llama Lo fatal. Dichoso el árbol que es apenas sensitivo, y más la piedra dura, porque esa ya no siente. Pues no hay dolor más grande que el dolor de ser vivo, ni mayor pesadumbre que la vida consciente. Ser y no saber nada. Y ser sin rumbo cierto. Y el temor de haber sido y un futuro terror. Y el espanto seguro de estar mañana muerto. Y sufrir por la vida y por la sombra y por lo que no conocemos y apenas sospechamos. Y la carne que tienta con sus frescos racimos y la tumba que aguarda con sus fúnebres ramos. Y no saber a dónde vamos ni de dónde venimos. También este Rubén Darío. Como podéis ver, el espectro de sensibilidad es inmenso. Mi querida gente, siempre es un placer para mí estar aquí, saber que me escucháis, saber que a veces me comentáis, que muchas veces me decís me gusta, y sentir que tengo con vosotros y vosotras una cita. Volvemos a vernos. Yo creo que es probable que en enero, visto que el mes de diciembre para todos nosotros es un poco convulso. Un beso y hasta pronto.